Pamiarsa, kebijakan pemerintah Provinsi Bali antuk nguah galah makarya utawi jam kerja pegawai ring pemerintah irika nenten mamargi pateh ring Pemkot Denpasar. Pemkot Denpasar mastikayang nenten wenten rencana antuk nguah jam kerja pegawai, inggihan ASN wiadin PPPK miwah pegawai kontrak. Puniki mamargi sangkaning OPD ring Pemkot Denpasar marepan langsung sareng krama sakadi Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil, Badan Pendapatan Daerah, Dinas Perizinan miwah UPT-UPT ring suang-suang kecamatan. Sekretaris Daerah Kota Denpasar Ida Bagus Alit Wiradana kasarengin Kabag Prokopim, Cokorda Parta Suwardana maosang kantos mangkin jam kerja pegawai ring pemerintah Kota Denpasar nenten wenten sane mauah. Samian mamargi sakadi katahnyane, jam kerja pegawai kantun 8 jam ring rahina Soma kantos Wrespati, ngawit 6.30 kantos 3.30 sanja, raris ring rahina Sukra ngawit galah 5.30 semeng kantos jam 1 tengai. Selanturnyane jam kerja ASN ring Kota Denpasar salami 5 hari kerja, 37 jam 30 menit. Tur galah marariannyane anutin kahanan soang-soang. Pamargi inucap nenten tungkas sareng Peraturan Presiden Nomor 21 Tahun 2023, indik jam kerja salami 5 hari kerja. Cokorda Parta ngawewehin jam kerja nenten mauah sangkaning agengnyane pamargi pelayanan publik ring Kota Denpasar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.